Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kechitkeu zie 4 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi gu government tei ze bamme Aam Aadmi Party gu Swati Maliwal case lam ge chunage Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal gu PA du ze Bibhav Kumar du ze nîm lube lam ge Supreme Courtme ne chunage pechu mpatpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai pechu mpatpat kaibe ze hezie 100,000 dezaine mpatpat kai de lei ze cheu ze Supreme Courtme ne sa ze Swati Maliwal kacheube pui du Bibhav Kumar kacheube peu ne pe ba dei gai ze tewkakeleube lam ge ze mâ du pezam dibe ramme ze ga lei ze kacheu de lei. Zai chunage Bibhav Kumar kacheube peu kebang ki kin helapat ti ze bam lei se du pa Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal gu CM office â ne tatdau lak ku re lei ze sa lei. Helu tâtewme ramme peting ketiebe gene protest tew ze penui kie ze bambe ze governmentme ne pei nchi gai makbe ziegene chuna rie kechangbe du Punjab, Haryana, Shambhu border ze lat mak ze chige helu tâtewme ramme protest tew tat che lamui rei de lei. Zai Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne Shambhu border latpat mak ze bambe ziegene chunage pe gu committee kahechibe teleu ra hangge rang gai de lei ze cheu ze chibe committee kateleume bau ne penui ne chibe Shambhu border lat ra benai lat mak rabe lam ge ze decide tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna mina kekieme ne comment tew kai ze bamme helu tâtewme ngkau tâtewbe ne chuna rie kechangbe protest tew ze bam lau dezaine railangbe ge penui hangge MSP pei ra, MSP kacheube ze nang gu mâ helei ramme ze peli sebe tingsa mak zai peli hungbe tingsa mak ze likat gene tei tâtew ze bam rabe du ze MSP ze ku de lei. Zai chibe MSP helu tâtewme ramme ze pei gai ra hangge penui peting ketiebe gene kie ze bam de lei. Chirun mak ze helu tâtewme ramme depression, penui lungge tension kie sang di zai mâ ning kahereube kie ze penui keringbe ngga gai di di de lei. Penui runne penui du tew ngga ze suicide tew ze zai chigumbe kau hangge governmentme lam gene kangngabe kachak rangkâng compensation ze lak 10 lak 10 pei ra hangge du pei ze peipen chi gai ra hangge helu tâtewme ramme kie ze bam de lei. Zai aigumbe mâ petâu dibe ramme helu tâtewme ramme centre governmentme du ze kie ze bam da zai centre governmentme ne penui mui zuagene dampat kai ndibe chuna rie kechangbe du helu tâtewme hangge peipen chi gai mak ze bambe ziegene helu tâtewme ramme peting ketiebe gene Haryana benai Punjab Shambhu border ge ze wang hero lu ze protest tew ze bam de lei. Zai pa kakadaibe keu hezie 3 ria hangge ultimatum ze pei gai ze hezie 3 ria ge penui ne aibe ramme ze mâ du tinggeu kai mak lei dezaine hezie 5 mai dezaine penui rally kedibe protest bam gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge bulldozer action lam ge ze Supreme Court ge samrambe hige Supreme Courtme ne sa ze aize bulldozer action lu ra hangge penui ndaiki ga ze ziemmena siapui siapeu chang ze bam lei se du penui ki tew nsia tu ra hangge petâu mak lei ze Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize bulldozer action lam ge ze hechitkeu zie 17 mai dezaine hesamram dai gu lei ze cheu ze bulldozer action lam ge centre governmentme ne sapat ge ze penui ziemmena siabe dadege zai penui nchui makbe dadege penui ki zai penui ki kelak ramme tewkansiabe kau mak lei. Kagene penui ne illegal kau zai government gu kedei ramme ge ze penui ki tew gai ze bambe ziegene Municipal Act lam gene aibe heki ramme ze tew nsia tu ku lei ze centre governmentme ne du bulldozer action lam ge Supreme Courtme du ze rangtau gai de lei ze sa lei. BJP partyme ne chunage membership Sadasyata Abhiyan ze tewchu gai kakadai de lei ze sa lei. Zai Sadasyata Abhiyan tewchube ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne chibe members ze railangbe chang gai de lei ze cheu ze Amit Shah ne sa ze BJP party ze kedeirei ge party dilangbe kat de lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Sadasyata Abhiyan membership gu chunage BJP partyme ne tewchu gaibe ze crore 10me du ze aibe membership Sadasyata Abhiyan ge ze tei herua gai rabe gu target ze kai gai kau lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir ge search operation tewbe gene Indiaram kedei gu sipaime mina hangkatme pakeringbe ngga gai kakadai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge ngkim nai Kukime kakge keleu ze kebuak che bambe, chuna ria kechangbe saukeu mak zai hegeikeu mak ze lamui re lei ze sa lei. Manipur State ge kakeleube pat dai ze gimi kapbe gene, mina hangna penai keringbe ze kagai ze mina hangsekuime kahezam de lei ze sa lei. Zai Manipur Policeme ne chige kakeleube pat kakedaibe lam ge rang gai ze chige kakeleube pat ze gimi kapbe ze drone gu bomb ne attack ze tew ku lei ze policeme ne rang gai de lei ze sa lei. Namai chitkeu zie 4 tingkum kum 2024 sumai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimipui nsangne comment tew gai ze ngking gai bambe pe ziegene ton di de lei, haimena ze kelum de lei.